Dan pada Dokter Christian Sinisuka, Bapak, Dokter Cahaya Suci Beru Tarigan, Nande, Cedric Yakob Sinisuka, anak. Sakramen Peridin Anak Kitik. Ipebeteken man kerina perpulungen, maka ilakoken sakramen peridin anak kitik man Cedric Yakob Sinisuka i bas wari Minggu 26 Januari jam 9 i Gereja GBKP HR Muhammad. Poin ke-11, kebaktin Ramah Tamah Saitun. Ipebeteken man kerina perpulungen, maka ilakoken kebaktin Ramah Tamah Saitun i bas wari Sabtu, tanggal 25 Januari, jam 10, ingan i Duku Kupang 24 nomor 10, di rumah keluarga Tulang Yohanes Sukateri. Tahun Baru Sektor Selatan, ipebeteken man kerina perpulungen maka ilakoken kebaktin Tahun Baru Sektor Selatan 1 i bas wari Minggu tanggal 26 Januari jam 4 sore. Selanjutnya, anggota perpulungen si berulang tahun i bas minggu enda, lit 10 kalak, ras hari ulang tahun pernikahan sada keluarga. Majelis Jemaat GBKP Runggun Surabaya mengucapkan selamat hari ulang tahun kelahiran ras hari ulang tahun pernikahan. Enda momot kita untuk minggu ini. Turang ras senina, Dibata nepa ras kerina isina alu dem kiniulin. Kemulian Tuhan ersinalsal i babo kerina tinepaNa. IpehagaNa kita alu nepa kita tudu ras tempasNa. Jenari idilona kita jadi temanNa pekena-kena doni enda. Jaga kiniulin ras kemulianNa, subuk i bas dirinta, bage pe i bas kerina tinepa. Arah kebaktin enda, ate Dibata Pesingeti kita mulihi kerna kiniulin Dibata si enggo itudukenNa i bas kerina tinepaNa. Mari dage, kita sikap ukurta ngadap man Dibata, kita bangkit berdiri, rende kita, dipimpin oleh song leader. Seh ku si pendungina. Man kalak si muas kubereken me lau inemen i bas ulu lau kegeluhen nari la ertubuh. Kalak si menang ialokenna me si enda, Aku me Dibatana, janah ia me jadi anakku. Tapi kalak si percikcik, si la erkiniteken, si bau lagu langkahna, pemunuh, kalak si perlua-lua, tukang sihir, kalak si nembah berhala-berhala, ras kerina si perbuat, inganna e me lawi api ras kertah si gara e, e me kematen si peduaken. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sungguh ras kita toto. Bapa i bas Kinirajan Surga, i bas wari pagi enda, tuhu-tuhu ibicaraken kami lias ate. Bekas temani penaruhenndu seh kami bas gereja enda, i bas mejuah-juah. Kinirsadan kami pulung, ate kami lako ndekahken kataNdu. Maka Bapa mari reh kami ku tengah-tengah kami. Gelah seh tangkasna kataNdu man kami. Terlebih-lebih man si nehken kataNdu si la megegeh. BerekenNdu kuasa ras Kesah Si Badia. Gelah kai kari si nibelaskenna enda kerina reh ka ras Kam nari. Pasu-pasu Kam pe perjumpan kami enda, alu dem kemulian. Gelah Bapa ergegehna kami ngejapken lias kami. I bas Jesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Bahan renungenta i bas wari enda sibuat i bas Kitab Masmur, Masmur 24, ayat 1 seh ayat 10. Masmur 24 ayat 1 seh 10. Enda kari siogeken secara responsoria, ibenai kami i bas ayat perbenaran. Raja Mulia, Masmur Daud. Tuhan kap si mada doni ras isina kerina. Tuhan kap si mada pertibi ras keleng Tuhan, dingen bengket ku bas rumahna si badia. Kalak si bage ipasu-pasu Tuhan ka. Keadilen Dibata ngkelengi ia. Angkatlah pintu gerbang si mulia, maka bengket Raja Mulia. Angkatlah pintu gerbang si mulia, maka bengket Raja Mulia. Sejeda mungkin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan. Minggu enda igelari Minggu Epipanias Kebuahen. Enda ipersingeti Dibata, emkap Dibata me si nepa doni enda ras kerina isina alu dem kiniulin. Idilona kita jadi temanna ras iberekenna tanggung jawab, sebab guna ngusahai ras pekena-kena doni. Tujunna gelah doni enda tetap terjaga mehuli. Arah kiniulin teridah i je. Gelah min tetap sigejapken kiniulin Dibata si enggo ituruhkenNa i bas kerina tinepa. Jadi enda kaitanna ku temanta sekali kerna Tuhan kap si mada doni ras isina kerina. Senina ras turang i bas kekelengen Dibata. Kalak si erkiniteken ngaku maka Tuhan Dibata kap si nepa doni ras kerina isina. Ia kap si mada kerina si nepasa. Enda i bas kitab, lit bas kitab Kejadian 1. I ja Dibata ngundang mehuli kerina i bas ayat 31. Tentuna tangkas man banta maka Dibata nepa doni enda alu dem kiniulin. Bage me nina i bas ayat 1, ayat 31. Mulai mulia rikut mehaga. Enda pasti terus arapen Dibata. Arapen Dibata maka arah doni enda ras isina kerina. Alu tujunna gelah doni enda ras isina kerina terjaga mehuli ras teridah i je kemulian Dibata. Bas Minggu Epipanias si peduaken enda, ipetangkas man banta kerna Dibata si nepa doni ras isina arah bahan renungenta i bas Masmur 24 ayat 1 sampai 10. Bas Masmur 24 ayat 1 10 enda enden Masmur Daud. Ende-enden Masmur Daud enda erpalasken tradisi kalak Jahudi si ndeken erpagi-pagi i bas wari Sabat. I ja Masmur Daud mempersingeti kerina kalak guna sembah man Tuhan. Kerina ibabai bas sada kesadaren, maka ia sangana berhadapan ras Raja Mulia. Ya. I jenda kita baba bas sada kesadaren, maka i bas paksa enda kita berhadapan ras Raja Mulia. Tentuna kemulian Dibata si maksud e me bukti nyata i bas kerajinen, ya, kinibisan Dibata. I ja Dibata ncidahken kemulianNa arah kai si enggo ilakokenNa, empat kerna timpana. Jadi bagian kerajinna Dibata. E maka, la banci lang. Arus imuliaken Tuhan, sebab enggo itepana doni enda ras isina. Sieteh maka i je ka kita tading selaku manusia. I je ka kita tading selaku manusia. Khotbah ende-enden Daud si nuriken kerna Dibata Raja Mulia, enda si gargari terdauhen teridah arah piga-piga si enggo icidahken Dibata. Pengalaman enda, pengalaman Daud. Jadi artina bagi Daud bersaksi kerna ise Dibata. Nina Daud maka Dibata si bana doni ras kerina isina. Dibata si erkuasa ras erdonga. Selanjutna nina maka, e maka arus pe kita nehken kehamaten man baNa. Sebab kerina si lit i bas manusia, kegeluhen, kinibayakenta, enda uluna i bas Ia nari. Pemasmur pe menggambarkan doni enda bekas tan Dibata majekkenca. Paguh, janah Ia ngaturken ras pekena-kena kegeluhen si lit i je. Janah nina pemasmur, Dibata e badia. Dibata e kudus. Pemasmur nuriken kerna syarat ntah pe aturen-aturen kalak si atangga, si banci nangkih ku deleng Tuhan ras Rumah si Badia. Jadi, tading jumpa kita ras Tuhan, kepiken la terjeng sura-surana. Tapi lit syarat si iberekenNa. La sembarangen kalak jumpa atena ras Dibata, e banci bagi sura-surana. Nina maka, kalak e arus kalak si bersih perukuren ras perbahanen. Bage me kalak si banci jumpa ras Dibata. Labo kalak si pekulah-kulah. Tatapen bandu i bas manusia banci la teridah. Tapi bas Dibata tangkas. Terdauhen maka kalak si bage me si ipasu-pasu dingen ndatken kekelengen Dibata. Dibata e si memang ndalangi ia. Janah si ertoto ras pengendes ia. Bagenda me karakter-karakter si banci ndahi Dibata. Dibata e Raja Mulia, si nuriken maka Jesus me Raja Kemulian e, Raja Pemenang si reh guna merentah doni si depan. Bagenda me pemasmur nuriken kerna penandaina ras pengakunna kerna Dibata si sembahna ku rumah pertoton. Jadi, i bas khotbahta Masmur 24 ayat 1, 10. I ja Masmur Daud arah pengejapen si enggo igejapkenna. Bage nina kerna keberadaan Dibata. Terlebih melanjutkan diri versi Kristus kerna kita mari. Janah la terjadi ngenca. Kerna temanta, kerna Tuhan kap si mada doni ras isina kerina. Adi sidah ndai maka lit telu teks si mpegegehi atena man banta sue ras tema. Si enggo ndai sicakapken ndai kap kerna renungenta i bas Masmur 24 ayat 1 sampai 10. Uga Daud ercerita tentang pengalamanna kiniulin Dibata. Si debanna kerna invokasionta. Emkap i bas Jeremia 31 ayat 35. Nina maka Jeremia, "Ole nuriken kerna kata enda ras padan Dibata man bangsana. Ipetetapna ukur bangsa enda, amin pe ia ngenanami kiniseran. Tapi tetap iulihken Dibata me pagi i bas sada paksa, kerina kegeluhen si senang. Ipasu-pasu kerina janji Dibata." La man raguken, sebab janjina pasti itepati. E maka sekali nari itandakenna man bana si enggo melasken kata e me, Dibata si ngaturken kerina si lit doni enda. Nepa ras mereken matawari guna nerangi, bulan ras berngi guna nerangi berngi. Ngasup nggawe laut si ergeruguk, bage me kekuasana nambani si nasa. La ise pe ngasup erbahan si bage. Ia ngenca ngasup ngaloken kai pe. Ipetangkasna atena arah pengalamen Jeremia man bangsana. Enda kata si teks nang si buana. Megegehi kerna bage kepeken Dibata si mada doni ras kerina isina. Nah, si peteluken, maka megegehi temanta sekali enda, emkap kerna ogenta i bas Petangkasen 21, 1 sampai 8. Nina maka, Kitab Petangkasen si jadi ogen nuriken kerna Surga ras doni si mbaru. Dibata ngenca ngasup Dibata enggo ibahanNa si la lit ku jenda. E maka i bas si lit e, kita selaku manusia la kal kita ngasup penguasa. Dibata ngenca ngasup segala angkasa. Doni ras isina si enggo jadi, dingen-dingen manusia nggeluh, enggo ceda. Dem alu dosa ras kejahaten. Si Tuhan. Doni si mbaru jadi ingan pusat pemerintahen Dibata, jadi ingan Dibata ras manusia nggeluh. Ngenanami kerina si mehuli pagi. Bage janji man banta bas tangkas. E maka, i bas ingan si sebelumna melala mesui ate kebiaren, i bas ingan si mbaru pagi, kerina kebiaren aru ate iluh maka. Mesui ras si debanna enggo benih, enggo lesah. Enda pikirna, erkiteken iapusi Dibata, iapusi mama. Inanamina kerina keriahen ras kemenangen. Sebab ia me pewaris kerina kiniulin Dibata. I bas dampar si deban, kalak si nggeluh la bagi sura-sura Dibata. Enda la banci ngenanami kinisulin si rasa lalap. Kalak si bagenda inganna e me api ras kertah si galang. Bagenda me ipetangkas man Johanes kerna doni si mbaru si isikapken Dibata man banta. E maka selanjutna telu nats si enggo ndai siukiken, si enggo igambarken uga kerna keberadaan Johanes, Jeremia, ras Mazmur Daud. Selamat. Maka pengakun si enggo siakuken kita, enda min harus ndalan ras terbahan. Rencana-rencana sumpah, tapi dalam rencana orang, pengayakan. Maka dia sumpah. Min sendalanen ras perbahan. Puji Tuhan, Dibata si masu-masu kita maka berubah kita. Maka kai kita ras pengakuan sedalam kasih Tuhan. Pengakun kalak si tek kerna Dibata si erkuasa, si nepa ras si pekerna kerna kegeluhen i doni enda. Maka i bas kerina perbahanen la banci la icidahken ras naksiken maka Dibata ngenca man puji. Banci kita. Bagi kita pustaka. Tapi mohon-mohon bas kita dulu. La seh sura-sura, la seh sura-sura. Ai pe mohon setuju kami. Kami danai, padahal sieteh maka si man puji selain daripada Dibata, dia pasti lakukan. Hubungan kita sada, ya, sikap kita. Bagi kedua adalah kita. Jadi kepala kasar nina, turah kata sendiri. Bagian dulu, kata dibandingkan, ayo jadi sebenarnya. Si ngaloken pujin ras kembahenta, e me Dibata si mada doni ras kerina isina. Gelah bage kerina arus mulih ku sura-sura ras tujun nepa doni enda. Enda me sura-sura Dibata. Tole enggo ipetakas man doni enda isi si nepa, si mada ras ngaturken kerina. E maka la banci lang tanggung jawab kalak si tek e me tetap mempermuliakenna, tetap si mpuna, si ndube, si erbahanca. Kebagian ras kemulian Dibata arus benar-benar teridah arah kehidupan si bagi diri kita. Jadi, secara sepintas, kai kemulian Dibata si iarapkenna, uga kita berperan selaku pengantarna, karena maka banci kerina bantu. Barang nyatana barang si musina. Sedang doni enda la banci lang. Erkiteken minimal dua hal. Si pemena kerna alam. Si keduaken kerna manusia. Jadi, yang biasanya si seda kais. Maka ula kita mamang dan melala daerah selama kondisinya. Identitas kondisi. Banjir di kondisi kebakaran. Takutan setiga-tiga bulan si enggo lewat, sebabkan karena tidak mati. Tadi lewat kita, pas tadi kemanjai, buku lengai di aul buku lengai. Bersih mata. Lewat di kita malam. Ya. Ya, tapi kita belum memang punya kepentingan. Baik. Jadi, hal-hal seperti ini mesti terjadi karena ada perbuatan. Maka tetap dipersingeti karena kesadaran, karena bantah. Artinya, tugas tanggung jawabta selaku rekan Dibata, jaga. Itu tetap berlaku. Itu tetap berlaku. Jadi, terkait pas posisi tertentu berlaku, tapi pas posisi tidak berlaku. Lalu surat-surat. Bagian ras kemulian Dibata yang harus teridah arah kerina depan. I ja tanbi manusia i je tepana ras iberena tanggung jawab man bana. Kena-kena gelah tetap mehuli seh paksana reh pagi Raja Mulia i mulihken. Maka kerina si tepana tetap baru ras mehuli. Kerina kebiaren si la adil, si la bujur, Pinakit perbeben ras si deban, lit genduari, lit pagi paksa. Ina isambar kita. E maka jagalah perukuren perbahanenta. Si ateta memang erkembang dunia. Ukurilah kerina si mehuli, si bersih, si badia, asa ngasup ras gegeh si la tobat. Enda me biak kalak si reh ndahi raja si mulia, si mada doni ras isina. Man bana sajalah kemulian itu. Dibata si masu-masu. Bapa i bas Kinirajan Surga, enggo ngerana kami kerna kataNdu i bas Kitab James. Pegegehi kerna kerina ginapandu ras isina, Kam si mbuat. E maka sadarken kami selaku kekelengenNdu i bas ras keberadaan kami selaku partner kerja si enggo ciptaken. Gelah nginget i bas wari-wari kami kerna tanggung jawab si enggo isehken man kami, uga kami harus ngena-ngena ras memelihara bekas ginapandu sendiri. Pasu-pasu kami enda, gelah megegeh i bas kami, ngasup kami dalam kenca i bas Jesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Saban cina kami ras. Mari sakuken kita ras Kristen, bagi Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngataken persembahen man Dibata. Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata. Sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si Ngkajah. Tupung ngendesken persembahen rende kita ipandi. Bapa, bas Kinirajan Surga, malem ate kami, i bas kami ngalami peribadaten i bas wari pagi enda. Gejapken kami keberadanndu i tengah-tengah kami pantas. E me kemalemen ate si idat kami. Bujur Bapa, i bas dua syafaat si penangkir kami i bas aksi enda. Ertoto kami kerna persembahen si enggo isikapken, janah persembahken guna menggeluhken gereja. Totoken kami maka kerina perbagian si ertanggung jawab guna ngelola keberadaan persembahen si guna menggeluhken perdalanen gereja. Pasu-pasu kami i bas kerina kai si erbagia. Terlebih, si lit i bas kami pe ajar kami lako ngelola keberadaan kiniliten. Gelah Bapa enda pe banci erguna man kalak si deban, man kami secara pribadi. Gelah bagi tergejap kemulianNdu arah kai si lit i bas kami. Ertoto kami kerna program kerja si enggo isikapken i tengah-tengah guru-guru di BKP Surabaya. Arah kerina seksi kategorial runggun. Gelah e maba kami banci erdalan bagi sura-sura si enggo isikapken. Perhatian bujana, Bapa. Kerina kami bagi gejapken perpulungenndu i tengah-tengah gereja enda. Perdalan untuk membangun, pegegehi, ibu bagian tanggung jawab si lit i bas tengah-tengah majelis gereja. Ertoto pe kami man perpulungen senina kami. I ja i bas pilihan ukurna mereken persembahen, ngataken bujur, persembahen perpulungen. Pasu-pasu kami, perpulungen kami kerina. Arah kesiapen tempati nandangi tengah-tengah gereja. Ipesehna sura-surana i bas persembahen pengataken bujur ras persembahen. Ertoto pe kami kerna kekelengen kami si berulang tahun kelahiran, bage pe berulang tahun perjabun. Ertoto kami man turang senina kami, nande Hans Bukan, Bapa Kimi Munte, Bapa Kiara Ginting, Joseph Sandio Sembiring, Glenn Surbakti, Nani Grace Gumper, Nonya Kosma Pelawi, Renaldo Odagoma Pelawi, ras Ekanita Purwasus. Kutambahken sada tahun umur i bas kekelengen kami kerina. Tek kami maka anak-anakndu erpegejap enda bekas perkuah liasan. Pasu-pasundu kekelengen enda, gelah bas perdalan baik ia i bas sekolah, ntah pe sebagai ibu rumah tangga. Tuhu-tuhu igejapkenna uga ngarap ia lepas sada tahun. Kuasandu ndai arah pinangkirna, gelah tuhu-tuhu tangkas man. Man turang dengan si nari si merayaken ulang tahun pernikahan daripada keluarga Bapak Dani, pasu-pasu kam jago enda. Bereken keleng ate sada kebaikan bagi bangsa enda. Gelah i bas ruang enda teridah si gedang bas jabu kita bagi bas pemasu-masu ibadah. Bagenda Bapa, pertoton kami si la sempurna, totoken kami, itulah kerna keluarga kami si bas paksa enda, bas kurang sehat. Terlebih anak kami, Kiari Ginting, si lit i bas opname. Kami Bapa, bas perkuah ras lias atendu, durken tanNdu si lias, pasu-pasu kami man Bapa, dokter, perawat, ras obat si pesehken man bana. Gelah sibahan waktu ia pulih kembali. Man turang dengan senina kami si langa sengkut man kami, tapi bas paksa enda ianggapken sada pinakit. Ertoto kami kuasaNdu ndai. Arah tanNdu si lias, o Bapa, lurken jamah kerina usaha si melakuken baik i bas tanah. Keluarga si ngerokok enda mereken kemampuan kami. Gelah kami sakit pinakit berangkat ke surga. Bagi nama Tuhan, sempurnaken kami i bas kekurangan. Gelah kami arah nama Jesus Tuhan kami. Amin. Sabap cina adorasi perpadanen man Dibata. Dibata nepa kita alu tempasNa gelah kita ngasup jadi temanNa guna njagai ras kena-kena doni. Kerina ibereken Dibata man banta, gelah geluhta pe jadi mehuli. Guna mpeguhi perpadanen man Dibata, sipuji Ia alu ras kita mulih bandu song kita ras organis. Ingetlah, maka Dibata tetap kap ras kita seh ku kedungen doni enda. Dingen aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias atena ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Baptinta beru, gundari ongkat kita ku paksa teneng, paksa teneng si benar. Paksa teneng beru. Ya, gundari seh paksana, openna kita sesalam-salaman, bereken kami lebe kesempatan man bandu, apai kam, turang senina kami, si enda kam erkebakti i bas minggu enda. Iundang kami kam reh ku lebe enda, gelah banci kam erkataken rindu. Man bandu anak kami Permata, tah lit temanndu si baru denga kebaktin. Ya, sekalian undang kami man kam keluarga Bapa Cedric. Ya, reh kam ku lebe enda, gelah kam perkenalken diri. datang ke gereja. Bujur man orang tua kami, kita. Ini mertua kami. Yesus Kristus, bujur kesempatan si iberekenndu man kami untuk boleh memperkenalkan diri i jenda. Jadi, aku Ibu Cedric. Jadi, si men bapakna anakna si muda. Bapaknya, nenek bulangnya sudah tidak ada 1 tahun yang lalu. Jadi, begitulah luar biasanya Tuhan itu mengasihi bagi orang-orang yang kudus binandai budi dan pendeta buat kita. Jadi, inilah kesempatan yang Tuhan berikan sampai kami ke Surabaya enda. Dan terima kasih juga untuk satu kali ibu kami yang mendukung Christian sehingga dia bisa diterima dengan perjuangan yang sungguh luar biasa. Dan dia banci sekolah, dengan spesialisnya teologi. Mohon dukungan kerina, kerina Tuhan, kerina Tuhan Yesus Kristus. Adi enggo pagi perlu gereja, maafkenndu ia, ibarat pe, la ia banci reh i jenda, kumpul lagi, utamakenlah Tuhan, tapi situasi yang membuat. Jadi bapana pe bagenda, mantan pertua, adi kami Kabanjahe nari, rumahta, Jalan Kapten Palabangun, bekas lama, jadi dalam kondisi dipanggil Tuhan, jadi ketua Mamre Sekolah Kabanjahe barulah. Dan setelah dia tidak ada, aku juga dipakai jadi diaken, tapi pemilihan 2 tahun, 5, 7 tahun yang lalu, kan aku terpilih, gara-gara aku pindah ke Pasar Dua dari Kabanjahe ke arah Kaka. Jadi aku berharap juga anak-anak enda dalam misi minggu kai lahir kemangan Dibata telu. Itu jadi Dibata anakku tengah sintua, Ibu Jessica, yang diberi suka dari profesinya sebagai sarjana hikmat, dokter kami yang, tapi ia di Kuala Langkat, si nomor 2 yang berhasil. Jadi enda masih muda, si Christian enda, bagi nia, mak, nia lalu anakku, jenda kita Kabanjahe enda anakku ini. Mak, itu panggilan jiwa, mohon maaf kepada negara yang Tuhan beri kesempatan aku bangun dari suka, jadi suka, suka terdengar. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur, bujur. Salom. Salom. Juah-juah man banta kerina si amati, pendeta, segala kebaktian. Mungkin kurang penandaiku. Aku Raja Mata Ikan. Ai aku komandan Brimob si nomor 350 tahun. Kemang rusur perkuan dari hari. Abang, sebab ini, temanku sehari-hari. Megogo ate kita daya. Bage Pastor, puji Tuhan, kam tahan yang juga jiwa, tetap kam kaji. Bimbing dua gereja, 16 DPR, aku 3 tahun. Bagi ini, bola, kotak sebulan. Waktu malam itu, kataku Tuhan, benarlah kita kau tidak salah. Tuhan akan kasih jalan, ternyata dia salah. Kasih Tuhan, dapatnya setingkat yang tinggi, bintang tiga. Puji Tuhan, Bang, ya. Tuhan itu melihat semua. Aku Enda kempu. Sejarah Sinuhaji. Tadingken bapana. Ia enda umur 9 tahun lo. Itu pulang ras karona. Ia kenari di Angkatan Laut. bebere barus. Adi bebere barus, kalimbubu Christmas barus. Sada kiniteken. Jangan berhenti berbuat baik, jangan takut berbuat baik. Selama kita memegang firman Tuhan, kita tegakkan kebenaran itu sampai habis nyawa kita. Kami paripurna. Enda sini istri, bekas pacar, Tuhan memberikan terbaik dari Banten. Kalau tidak ikut arah beda dari Banten. Oh, iban, barus, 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 ya, amin. Kami tadi ku Medan. Lube la kal ate kami tadi ku Medan, Surabaya ate kami. Tapi Tuhan berkehendak saya ke Medan, capek tinggal di Medan. Semua orang Karo itu datang ke saya. Hampir semua, ya pendetanya, ya jenderalnya. Terpaksa aku jalan di firman Tuhan. Aku bilang, kita jangan lari dari firman Tuhan. Yohanes 1 ayat 1. Firman itu datang bersama Allah. Tadi saya belum katakan ayat 15. Ayat kedua. Krisna, mama kau enda, semua enda, enda, tading ras ibu asuhnya beru Sembiring. Nah, ini mama asuhnya beru Sembiring. Nah, ini waktu kami kemarin terima almarhum kepala, anu, kanwil health, dokter hewan. Jadi, selama kita memelihara hubungan di dalam kasih, di dalam ketegaran kita, berarti kita dilindungi Dibata. Di bas kesempatan enda, dulu dirinya kampus musik, ngarak-ngarak, bukan enda setan. Nah, jadi, andai kami enda nasihat, kami, kami si males, Tuhan males, males. Kebahagiaan. Boleh bertanya. Ikan sepat, ikan gabus. Makin cepat, makin bagus. Burung irian cendrawasih. Sekian, terima kasih. Tapi yang gembira adalah Bapak. Nanti bisa tidur ya. Ya, bujur kami man bandu kami, bage pe pelaksana kami. Selamat datang, selamat beribadah i bas wari Minggu enda. Salam tanda man bandu, kari keroh, sebagai awal kita bertahuan. Ya, udah kita pun. Lupa, aku tadi di dalan-dalan raya, reh tadi mama baju Medan kan rekam. Dalam diri terus nak kolam renang perikanan ini. Ayo, kan dia. Jadi kami tadi. Itu, itu. Ya, jadi silanjutken acaranta, gundari beru Bapak Demas wari enda, gundari obat kita sisalam-salamen man bandu pertua kami, baik.